ka theithiam te u law kanmah pengtlang sining he pehtlai deuh khan ka van chim lai a. Kan nih mi e peng he nihin ni ah kum li tiang palek ring kan ṭuannak ah hin mipi hna kan i tawlrel tikah kan chim lengmang bantukin kannih cu mipi hna caah rian a ṭuanmi kan si. Cu kan mipi chungin phung an buar tikah siseh, sualpalhnak pakhatkhat an tuah tik zongah hin a si khawh chung tein a nemnak te he kan tawlrel ko hna. A kut va thlak le kut va zoh kha cu um rih seh. Kanmah kan ei dinmi a chiat ah a ṭhat ah pe le ngapih ti kan ei zongah an ei ve. Atu bantukin mipi hna nih kut nan sap e a caancaan te ah sate kan vei zongah sate kha kan pek ve ko hna. A thleidannak pakhat hmanh um lo tein kan mipi zong kha kan zohkhenh ko hna timi te kha van chim ka duh e. Cun kei he a phung men in te mah le mah kong a chim zong kha lo hnga nain Bible sian ah kaimi ka si e. Bible sian van kai van kai e palek rian ṭuan timi kha a van i ralkah ngaimi rian zong kha si nain a kan dothlennak le kan ram sining ruangah atu bantukin a ram le miphun rian ah Pathian nih a van kan khitmi rian a kan van ṭuan ka si ko e. Laimi a si lomi Kawl bohdah bak kha kanmah regency ning chungin te Kawl bohdah bak kha sualpalhnak a tuah ruangah thong kan thlak te ko seh kan tlaih cu kan tlaihnak chungah cun a zing fate zam fate te a tam deuh ka zan deuh ah khan si a zam fate thlacamnak kan ngeih piak amah zong kha amah nih a va duh ve caah te hmunkhat te ah thlacam ṭinak le a kan si khawh tawk te Kawl holh in ka khat ka hnih te Pathian bia rel ṭinak te kha a kan tuah piak e amah zong nih a donghnak a chuah lai ah tette a khammi cu a atu bantuk e ka van chuah hin cun keimah zong tipil ka ing ve lai e Khrihfa ti tiang kha a rak kan timi ka si e khat lei in cun a hei chim ka duhmi Hi dothlennak kan tuahmi he mipi hna hremnak ca le mipi hna kan duh paoh in a thongthlak le sualpuh le kut va thlaknak men ah si loin hi rian kan ṭuanmi he amah Pathian rian zong kan ṭuan timi lungput te he kei he atu bantukin police rian zong te a van i khitmi le a ṭuanmi kan si ko. Mipi hna zong nih atu bantuk ceih le phai le a thang le chiat zong kha minung kan si caah a ton zong kan tong men ko lai. Asinain a tak in a theitu le a hngaltu kan sinah theih nan duhmi le chim nan duhmi um si cun halnak le te chimnak zong rak tuah u law a si khawh chungin a bialehnak zong kanmah lei zong in kan in tuah ve hna lai le kan i zuam ve lai timi te kha a van chim ka.